2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeay! Sekarang kita buka yuk. Bukain. Kana hina rojakana wa hina aljabana. Amin. Enak. Enak. Enak.